Mumulolerenji Mwamuna kuti atsogolere banja lanu. Palitu mawu aja amene amanena kuti Mwamuna ndiye mutu wa banja. Ndiye kukambirana kwathu lero kwambiri sindofuna tikambirane foti ndi chikhalidwe chabe chimene takula nacho kapena out of my emotions chabe. Komano ndofuna tikambirane kwambiri pokhazikika pa logic nzeru kuti tiganize bwinobwino mwakuya, komanso experience, komanso natural order, chilengedwe chake mmene zinthu zilili. Izi zichitike osati chifukwa chonena kuti cholinga chake nkungofuna kungompanga control munthu wachizimayi yayi. Komano kuti zinthu ziyende bwino pa banjapo, kuti pakhale direction pa banjapo, komanso pakhale mtendere umene ukufunikira kuti ukhale pa nyumba ina iliyonse. Chifukwa chimene tikuyenera tidziwe chonena kuti ngati Mwamuna atsogolere banjalo pogwiritsa ntchito nzeru zake, mzimayiso naye ndikumpanga support Mwamunayo pomvesesa, pomulolera, komanso pomugonjera ndi kulandira zimene iye wabweretsa, zimapangisa kuti banja lonse liwine. Lero ndifuna ndikambirane zifukwa zokwanira 6 zimene iniyo mukuyenera mumulolere Mwamunayo kuti akhale mutu wa banja lanu. Chinthu choyambirira ndicho responsibility and accountability. Chinthu china chilichonse chimafuna captain, chimafuna mtsogoleri kuti chiyende. Kaya ndi bungwe, kaya ndi banja, kaya ndi boma, ndifaike timasankha president, kina kuli konse pamene pali anthu more than one, pamafunika pakhale mtsogoleri kuti achiyendese chinthucho, achifikitse kumene chikufunikira kuti chifike. Ndiye izinso ndi chimodzimodzi banja lija. Chifukwa chimene chimachitika chonena kuti china chake chikalakwika, kaya ndi nkhani za chuma, kaya socially, kaya ndi emotionally, nthawi zonse dziko limamuyang'ana Mwamuna kuti ndiye kuti Mwamuna ndi amene akulakwitsa zinthu. Mbanjamo banja likugona ndi njala, ana akuvala zovala zong'ambika, mkazi sakuvala, nyumba sakukhala nyumba yabwino, dziko automatically limamuyang'ana Mwamuna kuti ndi amene akupangisa kuti zimenezo zichitika. Ndiye leadership keeps him responsible. Leadership Mwamuna limampanga kuti iyeyo akhale wa udindo, azidziwa onena kuti kodi pamutu pangapa ineyo ndi chani chimene ineyo ndachisenza. Chifukwa Mwamuna ngati saloledwa kuti apange lead pa banja, zimampangisa kuti iyeyo ayambe kupanga avoid maudindo ake, kupanga provide pa banjapo, kuliteteza banja lake, komanso kulipanga guide. Ngati sakuvomerezedwa kukhala mtsogoleri, Mwamuna amayamba kuthawa zinthu ngati zimene zizi. Chifukwa chimene tikuyeneranso tidziwe nchonena kuti Mwamuna wina aliyense imene akuyenera adziwe nchonena kuti ngakhale iyeyo ali mtsogoleri, komano cholinga chake sikungokhala kupanga dominate pa banjapo yayi. Komano he makes sure everyone is okay even if it costs him his comfort. Mtsogoleri wabwino ndi amene amaonetsa kuti china chilichonse pa nyumbapo chikuyenda bwino, ngakhale iyeyo akupanga sacrifice comfort yake. Ani nthawi zambiri amuna ali ndi quality imeneyi ndithu yonena kuti amalolera moyo wawo uzivutika, komano as long as iwo azitha kupanga provide for their families. Ndichifukwa amuna amalolera kumadya nzimbe pa lunch kuntchito kumene ali, komano ku nyumba atasiya chakudya chabwinobwino, family ndikumadya bwinobwino. Izi is just okay ndi azimuna ndi amavomereza. Chinthu chimene nthawi zambiri chimatha kukhala chovutirapo kwa azimayi kuti angathe kuchikwanisa, komano azibambo amachikwanisa easily. Chinthu chachiwiri chimene inuyo mukuyenera mumulolere Mwamuna wanu kuti akhale mtsogoleri pa banja pano ndicho emotional and psychological balance. Men naturally feel valued when trusted to lead. Azibambo nthawi zonse, nthawi zambiri amafira, amakondwera, komanso amaona ngati kuti inuyo mukapanga trust kuti iwo azipanga provide for the family, iwo amachipanga value, amachitenga chinthu ndithu cha mtengo wapatali kwambiri. So in short, azibambo amanjoya kutsogolera banja lawo. So taking that away makes them feel unwanted or less manly. Mukalanda chinthu ngati chimene chicha azibambo nthawi zambiri amazitenga kuti ndiye kuti mukuwaderera, komanso amazitenga kuti inuyo ndiye kuti simukuwafuna iwo. And nthawi zambiri azibambo zimapangitsa kunena kuti aoneke ngati iweyo ndiye kuti sumalemekeza, iweyo ndiye kuti ukuwanyoza. Komanso when a woman respects his leadership, he becomes more loving, caring and protective. Even he becomes secure and generous. Azibambo sopano akakhala kuti alemekezedwa ndi udindo umenewu mutu wa pabanja, zimapangitsa kunena kuti iwo akhale achikondi kwambiri, akhale uteteza kwambiri banja lawo, akhale osamala kwambiri. Komanso zimapangitsa izi kuti akhale secure, azizimva kuti uyu ndi mkazi wanga amene amandikonda, komanso akhale generous, akhale munthu wachisoni kwambiri. Komanso chinthu china cha number 3 chimene mukuyenera mumulolere Mwamuna wanu kutsogolera, direction and decision making. Chimene mungadziwe nchonena kuti galimoto imodzi singayendesedwe ndi madriver awiri. Chifukwa kamanena kuti wapakaliyala sangayimbe belo la njinga yakapalasa. Ndiye bambo jayo akakhala zoti iyeyo ndi amene akutsogolera banja lija, mzibambo wa mzeru amaonesesa kunena kuti ma decisions ake sakungowapanga out of my emotions chabe,
komano akuwapanga kudzera mu reasoning, kuganiza mwanzeru mwakuya, komanso consultation, even kumpanga consult mkazi wake. Chifukwa munthu sangakhale mtsogoleri wabwino ngati sakumpanga consult. Ndipo azibambo ena sapanga consult azikazi awo. Iyi ndi bad leadership. Komanso azibambo ndi amene amapanga long term planning. And ngati mkazi wapanga support iwo, right, ndi kumpanga advise mwamuna wake, komanso ndi kumuthandizira kuti kuona zinthu zina zimene mwamuna wake sangathe kuziona, banja lija limapanga succeed. Komanso chinthu cha number 4 chimene mukuyena mumulolere mwamuna wanu kuti akhale mtsogoleri wa banja lanu ndicho peace and order at home. Leadership ijayo ikakhala kuti ili confused, utsogoleri ukakhala kuti uli confused, kapena mwina pabanja po pali ma constant arguments, tikakamba za mtendere komanso order at home, tikutanthauza kunena kuti leadership ya mwamuna ikakhala kuti ili confused, inuyo mwina simukuifuna or mukuyipaka confused or simukuvomereza kuti mwamuna uja ndi banja la mnyumbamo, zimapangitsa kunena kuti pazikhala mikangano yosatha mnyumbayo, chifukwa makhala mukukangana kuti kodi apange chiganizo chakuti ndi ndani, since mulibe leader, mulibe mtsogoleri kapena mulibe mutu wa banja pamenepo. So kumulola mwamuna kuti atsogolere banjalo doesn't silence the woman. Sukuti zimampangitsa kuti mzimayi yangu kukhala cheteya, zimapanga kuti mukhale clear, muzidziwa kuti kodi mtsogoleri ndi ndani, akanena chakuti timtsogolere bwanji. Komanso zimapangitsa kuti mnyumbamo musakhale power struggle. Tunde nyumba imene ili nyumba ya mtendere nthawi zonse ndi nyumba imene imakhala kunena kuti mapartners awiri awa, mwamuna ndi mkazi, akuziwa malo awo, komanso akadziwa maudindo awo oyenera kuchita nyumbamo, akuwalemekeza, komanso akutha kulimbikitsana wina ndi mnzake. Zikangotheka zimenezi imakhala nyumba imene ili nyumba yosangalatsa, nyumba ya mtendere, nyumba imene mukutha kupanga achieve kena kalikonse as a family. Ndiye ndikulowetseni ku chinthu cha number 5 ndicho raising stable children. Mu nyumba muja ngati mwamulola mwamuna kuti akhale mutu wa banja, zimapangitsa kuti kulera ana kwanu kusakhale kovuta. Anatu amakopera zimene iwo akuona. So ana aja amakula akumvesesa kuti kodi kulemekeza, respect imakhala yotani, teamwork imakhala yotani, komanso a structure mmene mbanja likuyena likhalire zimakhala zotani. Zonsezi amaziona kudzera kwa makolo awo ngati amayi anavomera amuna kuti akhale mutu kapena mtsogoleri wa mnyumbamo. Chifukwa chonena kuti ana aja akangoona zoti muli mikangano, palibe amene amaoneka kuti amamulolera mnzake, amamugonjera mnzake, ana aja amaphunzira confusion komanso ku disrespect. Saphunzira kulemekeza wina aliyese, ndi zimene zimapangitsa even iwo kuti adzakalowe m'mabanja mwawo zimakhala zowavuta kuti akayendetse bwino mabanja aja. Ndikutengereni ku chinthu cha number 6 ndicho balance and not blind obedience. Tikuyena tidziwenso kunena kuti ngakhale mwamunayo tamusankha kunena kuti akhale mtsogoleri wa banja, akhale mutu wa mbanja, sizikutanthauza kunena kuti mwamuna ndiye kuti amakhala olondola nthawi zonse. Mzimayi wa mzeru ndi amene amapanga contribute maganizo ake enso mbanjamo, komanso amapanga question ma decisions amene mwamunayo wapanga momulemekeza. And izi zimanthandizira kuti utsogoleri wa mwamunawo mbanjamo ukhale ophweka komanso ziyenda bwino. Komanso china chimene tikuyena tichidziwe nchonena kuti leadership without cooperation fails. Ngati mkazi sakupanga cooperate, mwamuna atakhala mutu wa banja, palibe chimene mungapange achieve as a family. Komanso cooperation ijayo ngati palibe utsogoleri always gets lost. Chinthu chomalizira cha number 7, it's simply how life works. Tikuyena tidziwe na mmene moyo umayendera, kaya ndi kuntchito, kaya ndi pamene pali gulu la anthu, kaya ndi mbanja, kaya ndi kwina kulikonse kumene kuli anthu oposa awiri, kumafunikira structure. So izi sizikutengera kunena kuti kaya mkazi ndi ophunzira kwambiri mwamuna ndi osaphunzira, ndi in this case mkazi ndi amene akuyenera akhale mtsogoleri, kapena mkazi ndi amene akulandira malipiro ochuluka, ndiye pa chifukwa chimene chakuyenera akhale mtsogoleri. Sizimakhala choncho, pakufunikira papezeke mmodzi amene akuyenera ayiyendetse galimotoyo, ayiwongolere galimotoyo pamene msewu wakhala rough. So nkhani it's not about control, komano it's about responsibility and direction. So lero tamuloleni mwamuna wanu kuti akhale mutu wa banja lanu, akhale mtsogoleri m'banja mwanu. And izizi zizakuthandizirani kuti mukhale ndi banja labwino. Mwamuna ndi mwamuna ndithu, mukamulolera kuti iye atsogolere banja lanu, trust me, banja lanu zakhala la mtendere, lokondana, komanso banja lomwe lili chitsanzo, komanso likulowera ku direction imene ili yolondola. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.